The boy wey tattoo Bobrisky don kpai o, wahala. My correct correct people dem, Lord Casted wey be Bobrisky kpai hard fan don kpai o. Yes o, e don kpai. Una know say im bin go tattoo Bobrisky for im body that time wey all this tattoo dey reign. Many people dey tattoo Bobrisky, whether na tie o. Dey tattoo Bobrisky for their body, and when they tattoo Bobrisky like that, na so e go do one or two for them, go shop for them, do gbogbo tigbo. Alright, watch this video, see the time wey me dey rain praises on Bobrisky. Dey even call himself first daughter of Bobrisky. Say anybody wey say him be princess, say the person no be princess, indirectly mocking James Brown. Hey guys, it's Lord Casted, the first daughter of the Commander Bobrisky. If you're out there and you call yourself the princess of Nigeria, darling, you are a prince. This is the real princess. I have come. I have come. I repeat, I have come. I'm gonna bring you down. Darling, I'm gonna bring you down, okay? It's your baddest. Few months after e tattoo Bobrisky, na so e come out o, come do video say him don dey sick o after him tattoo Bobrisky. Say the person wey do the tattoo, e be like say the machine dey infected, abi wetin wetin o. So the thing don give am infection. The guy tattoo Bobrisky on his arm. I am here because of, all I wanted was just help. Now I got the disease from the machine they used to draw tattoo. So now I'm already taking my drugs and I'm okay. I'm fine. I'm shaking like this is because I'm still taking the drugs. So I want to beg all Nigerians, all bloggers to help me beg Bobrisky to forgive me. You should just make sure I'm okay. Please. Na him Bobrisky come come outside o, come give am heavy warning. Say make e no call him name again o. Say make e better no even call him name again. Make I read wetin Bobrisky write for una. He say, "Stop calling my name. If you truly need help, stop taking risks. Lastly, stop lying you contacted HIV from the tattoo you drew my name with. Talk about the big tattoo on your chest first. Why involving my name? Use condom, una no go hear. E don happen. Na Bob must suffer it. When you were enjoying it raw, I dey help you enjoy am. Ask for help, not that emotional blackmail video you are doing." News come dey fly about the man who tattooed Bobrisky name on his body, who also claimed he got infected with HIV after the tattoo, is allegedly kpai. No be small thing o, my correct correct people dem. I say na wow. So na so this boy take go. Na so people come dey post am o. I had to confirm the dismiss of the guy who called out Bobrisky some time ago. News has it that the guy in the above picture is kpai. I hate announcing bad news. Rest in peace, Lord Casted. So they come still post am for your Instagram page. Say public announcement, we lost the owner of this IG account on the 24th of December 2022. Lord Casted come put heartbreaking emoji. Him bin don really, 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 really dry. Even HIV people dey take drugs now. Some of them you go even see them. Many sef who still dey know HIV patient, unless maybe one day you go hospital, you carry kurukere movement, go pass for where dem dey collect drugs, na there you go shock. One man, wetin change im life, one chronic womanizer, wetin change im life, im dey work for hospital. One day wey e just carry strolling go for where dem dey give people HIV treatment, wey dem dey come for their, whether na drugs dem dey go collect, abi na seminar, I no know wetin dem dey go for, but they were much that day. Na so im go see one babe olala wey say this one no go pass me by o for there. Na there the man come say, "What? Na so I for go carry?" The man come tell him wife say, "Wife, I have repented. The level dey be say they are getting married too, but at least if they be carrier, make dem meet their fellow carrier. I've seen a girl wey be say she be carrier, she met her darling husband, him too na carrier, and they are doing very, very well. They don born their lovely children. You know, no be kpai sentence as people dey always, you know, talk, dey encourage them for hospital. It's not. But if you get am, instead of you to dey spread am up and down, it's better you meet person wey fellow get. Na just how the level be be that. So me, I no understand this im own HIV o. Because even some people wey I bin know say they get HIV, if you see them for road, you no go even know. Dem dey take drugs. They are doing well. It's well. All right, so my cry cry people dem. First person say HIV doesn't kpai this fast, except if it's progressed to full-blown AIDS. He probably got infected way before he did that tattoo. Anyway, may his soul rest in peace. The second person say, Subalayi, I hope this is not clout. And if it's true, rest well. Another person come say, this isn't Bob's fault. HIV doesn't kpai this fast. He might have had it for a long time or have underlying issues. Well, this will serve as a lesson to people that want fame at all costs. Then the last person say, I can still remember how his mom was thanking Bobrisky, not knowing that act would lead to the kpai of her son. People need to dey careful with trends. You go tattoo person for body, the person begin to dey dash you things, give you this, give you that. You know whether na ordinary, you know whether na sacrifice, you know wetin e be, you no know, you no know. All of una just dey jump dey follow, jump dey follow. Anyway, sha, my correct correct people, dem dey say na HIV. Me, I no know, honestly, I no know. This kind HIV wey dey kpai person fast like this, because me, I know people wey dem don live with this sickness for years. For big town like this, you fit no know. But if you grow for small community, maybe like village so, or you dey always go village, una know say village rumors sabi fly well well. Because everly, rumors dey fly everly, that one na sure banker. So at least some people wey I hear say they get that sickness, even the ones wey person wey I know confirm to me. Because if you dey work with some of these people for hospital, na dem dey come cast HIV patient. That time o, then dem dey use am put us fear. They go say, "You see this one, e get. You see the other one, e get. You see that one, e get." Omo, no be small thing o. So those people still dey alive. If you see them, wallahi, you no go know say they get HIV. So I no know this im own o, wey kpai am early like that o. Whether there's really anything person fit dey kind enough to educate us. Because me, I no know if at all na HIV go kpai so early like that. All right, so una thank you for watching. Una stay beautiful. Una bye.